Shh, dirty. Hi. Hello. Hi. Yeah. Paano mag-cry si Yana? Hindi mo naman sila. Sige, sige. Mahulog ka karon. Peppa Pig. Hey, Peppa Pig. Let's start Peppa Pig. Liwat. Paano mag-cry si Yana? Cry mo na si Yana. Paano mag-cry si Yana? Paano mag-cry si Yana? Liwat kita. Ano ka?